Oh, berhenti. Ditanggep ya. Ditanggep, Bang. Ditanggep. Ya, Mas. Oh. Ketawa. Iya, Kang. Itu kayak main jauh-jauh lo. Bu, main jauh, Bu. Oh, kemarin main solo. Bu, main kampung rawa pulang. Thank you.